Lero pa Nyasa VoiceBox, pamene cholinga chathu ndikupereka mpata kwa Amalawi osiyanasiyana kuti azitha kuperekapo maganizo awo osiyanasiyana pa nkhani zokhudzana ndi ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri wabwino kuno kwathu ku Malawi, tafuna kubweretsera maganizo a mkulu wina pano amene akunena kuti ayi, malemu Dr Saulos Chilima mmene amachoka ku chipani cha Democratic Progressive Party, DPP, adanyamulako anthu ena kumeneko amene amagwirizana ndi mfundo zawo. Ndi aChilima atamwalira, amene anatenga utsogoleri wa chipani cha UTM, a Dalitso Kabambe, sikuti ndi onse amene amagwirizana ndi a Dalitso Kabambe, ndipo anthu amenewo ena mwa iwo adabwerera kuchisa ku chipani chawo chakale cha Democratic Progressive Party, DPP, ndipo zimenezi zipangitsa kuti adadi ndi chipani chawo cha DPP awine zisankho zikubwerazi mosavuta. Kumenekotu ndikuganiza kwa mkulu ameneyu pano pa Nyasa VoiceBox. Ah, migwirizano imene ikuchitika, chimwene, palibe mgwirizano umene ungoloke pa chisankho cha pa 16 Sepitembala, chifukwa kuti mkuonetsetse tizoni limene tikupanga mgwirizano mtizipanaona kuti ngakhale kuti mavoti mchipani cha UTM yokha imene chili champhamvu chidapeza ku mavoti 1 miliyoni chifukwa cha bwana Chilima ndi moyo wawo umene anabwera nawo. And ine pano ndinene moona mtima, masupporters ambiri amene anali a UTM chifukwa cha Chilima, ndinene pano moona mtima, anachoka ku DPP, ndipo masupporters amenewo abwera ku DPP. Ena pamuzikana nanga simbe zokanakana masupporters amene anapangitsa kuti Chilima uja apeze mavoti okwana 1 million adachoka ku DPP, chifukwa Chilima adachoka ku DPP kuyambitsa chipani chake, ndipo padali anthu ena amene anamkonda Chilima uja aku DPP, nkukhanga kuti mapachapo agawana mwaona imeneyo. Ndiye tsopano masupporters amene ajawo chifukwa Chilima chokire mophedwa okire mokonyola, nde masupporters amene ajawo makabambe, ena mwa iwo alibe chikhulupiriro ne Kabambe uja ayi, and ena mwa iwo Kabambe uja sakumukonda. Mapeto ake waja adangobwerera kuchisa, adabwerera kwawo. Mufune musafune, mukane muvomere, khani nikuzani ikhale m'makulu mwanu. Watisokosera nkulenga urava, mwava ndithu, mwava ndithu. Chilima wakelekere mokong'ontha, ndipo pamene pajapo masapota zaitu yamene abalalika. Kutha kobalalikako anantibulani ife voti athu tikampase apita Munthalika, munthu uja adamulere bwino, adakamsokole kuyerero, adamchotsa kuyerero, munthu uja nkumphunzitsa ndale, nkusemphana pawiri wawo, koma nkumsiya moyo mwana uja fo yabobuluma nkupita kwa MCP ndolotse nkakutafune kuchikangawa. Nimene Chilima anafera chifukwa cha mgwirizano 5 years, 5 years idapha Chilima. Ah, izi ndiwayankhula panozi, ene mukane ene musakane, simbezoleukana, koma 5 years, 5 years imene apha Chilima, mukhazi kupita kamkuti kaya mkuti mkanene zimene zozo. Ndiye tsopano masapota amene ajawo tikamba pano, ambiri mwa iwo ali ku DPP. Kazanu zikazikanani.